Hai, sebelum masuk konten, aku mau cerita dulu nih. Jadi aku kan udah mulai review keyboard dari 1 tahun yang lalu. Dan selama ini udah modding keyboard berkali-kali dengan berbagai keycaps. Kebanyakan memang menggunakan cherry profile. Tapi aku pernah modding menggunakan profile lain. Seperti ASA, DSA, XDA, serta OM. Baru-baru ini aku penasaran dengan SA profile. Sebenarnya udah pernah review keycaps SA sih, cuma itu KW 200 ribuan. Jadi profile dan ketinggiannya agak berbeda dengan SA ori. Akhirnya aku putusin untuk beli SA PBT Violet Daisap. Alasan paling besar kenapa aku memiliki keycaps ini adalah bahannya sudah PBT. Karena aku lihat kebanyakan keycaps SA yang beredar di pasaran menggunakan bahan ABS. Bukan berarti ABS jelek ya, cuma aku prefer keycaps berbahan PBT. Harganya pun masih masuk akal, cuma 800 ribuan. Dengan harga segini pasti ada minusnya, seperti kit yang kurang lengkap. Jadi hanya support layout 60%, TKL dan full size. Teknik printing pun belum double shoot, masih Daisap. Sebenarnya Daisap pun gak masalah, tapi kalau sudah double shoot bakal lebih mantep kan? Kekurangan terakhir dengan harga 800 ribu kita nggak dikasih tray, cuma dibungkus plastik doang. Untuk kualitas lumayan oke, ketebalan keycaps sekitar 1,2 mm. Printing legend pun konsisten, nggak ada yang miss posisi, dan finishingnya rapi. Keycaps ini aku pasang di keyboard Maxfit 87 yang belum lama ini aku mod. Karena setelah kulihat, colorway-nya lebih masuk dengan SA Violet dibanding XDA Astrologi. Apalagi kemarin setelah di mod sound profile Maxfit 87 ku sudah tok. Ditambah keycaps SA harusnya lebih tok nih. Penasaran sama sound profile-nya? Langsung aja kita dengarkan. Setelah ganti keycaps, sound profile memang jadi lebih tok. Tapi buat aku yang biasa menggunakan cherry profile agak kagok sih. Perbedaan tingginya jauh banget dari cherry. Buat ngetik udah mulai terbiasa, tapi buat ngegame masih terasa sulit. Mungkin butuh penyesuaian beberapa hari sampai aku terbiasa. Nah, kalau menurut kalian sound profile keyboard tadi masih kurang tok, aku ada tips gratis yang bisa bikin sound profile keyboard kalian lebih tok dalam 10 detik. Itu tadi pengalaman pertamaku menggunakan SA Profile. Menurutku sih menarik untuk dicoba, apalagi buat ngetik jadi lebih jarang typo. Seperti biasa, aku Vanilla, terima kasih.